Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke. Leli-ke khona uzokwazi phela-ke ukuthi-ke uthole-ke nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke njengoba ngiy'faka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke laphana lithi-ke ulokhu uqhubeke njalo-ke nje umkhonto-ke ugwazile-ke laphana-ke sibona-ke abantu abaningi-ke bewujoyina-ke laphana-ke umkhonto-ke laphana-ke lana-ke ngiphethe-ke ividiyo-ke laphana-ke yamalunga-ke ase-Western Cape-ke laphana kubala kubo-ke amakhaladi laphana-ke sebenza-ke kanzima-ke ngokuzikhandla-ke laphana-ke ebheka-ke amanye-ke amalunga-ke laphana ukuthi-ke ajoyine-ke umkhonto-ke wesizwe-ke laphana-ke. Lana ngiphethe-ke ividiyo-ke obeyi-E_F_F-ke laphana-ke obonakala-ke egqoka isikibha-ke se-M_K-ke laphana-ke bethi-ke uyajoyina-ke laphana-ke. Kodwa-ke angifuni mina ukuthi wezwa ngami-ke phela nje ngidlala-ke le vidiyo-ke uyibonele wena-ke. Ngicela laphana uma usuyibonile-ke le vidiyo le ngena kuma-comment section-ke usho uvo lwakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke bese wenza okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini elibovu subscribe subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye iy'ndaba-ke ezintsha ngizobe ngiy'faka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke nayo-ke le video-ke awuyithokozele. As a new member from EFF, former chairperson of EFF in Tambo Village. And now he's joining MK Party. Yeah, let's hope the Welcome comrade to is gonna MK. bring change to MK. We are welcoming him to MK Party. Former chairperson is now a former chairperson of EFF, no longer EFF chairperson. The member of MK Party.